country people, we don come again. Na Wahala Be Like be this, Wahala Be Like na that program wey dey talk things as e take be, as the news still dey drop for Naija, for Click Naija, na we dey here so. If you dey here so, you dey listen to my voice, you dey watch my face now, you know say we don come again. Na we dey always carry the ogbonge tori wey dey happen for here now. We don carry am come today again. And I get two gentlemen for this studio today. Oga Godwin. Yes, my name na Godwin. But the name wey some people dey call me na Otekeneji. Una good morning, my country people. I call am the thick of the Otekes. Otekes. Yes, sir. Yes, sir. Your left. My name na Abdullahi, but the name wey people dey call me na T5. No be small thing. I get my brother for here today. Na him name na Abdullahi. So we get two Abdullahi for the program today. I no go talk am plenty. Make we no waste time now. We go talk am as e take be. Kwam One, he been travel. Imagine say you carry people travel now, make you go do program. Reach that place now. Only for you to hear say two of your people don disappear. Na japa be that. Na japa, na japa level, na japa be that. You know say anything wey be say concern anything disappearance, na as you no see the person, na where the person come go now. No be japa and japa. As you no see the person again, una go one place, make una go do something. At the end of the day, you look round, you turn round, you no see the person again. Where the person go now? The person don japa now. But e make we no come talk like say we dey support wetin the people do now, because of say no be good thing they do. If you wan travel, get your paper, make you take know how you go take get your paper. No be say you come carry say make you go do another thing now, from there you come disappear. Young boys of nowadays now, especially you wey be artist like this, now you say na musician you be. How you go feel say you carry musician go another place make you go perform, before you know anything, your musician come disappear? One, sake of say if him comot, number one, you don spoil your business now, because you no go fit do your musician well, your music well that day. The matter just get as e be, because the guitarist sef, if you really look the video, the way he dey dance, e be like say the guy don already dey get the plan say after this program he go japa. But no be really good matter, because baba like this don himself, him business for that way now go don dey shake somehow. But as I really look the matter, I mean, dem go check well well whether baba dey treat them well, and those boys sef, wetin be really their plan, because e don tey wey dem dey with baba. So I no really know. You know say Yankee dey get him own vibe. If you don reach there like this, to come back this way na wahala. T5 talk something wey come make me one thing now. Say if dem dey treat them well, if you make them say okay, make you from there take waka now. I wan talk something now. If you remember say na in unto say dem no dey treat person well, na person take go another place, na take waka from there. So, but how you feel say this man go feel now, Kwam One now go feel say he come back Nigeria now? Make you no come say the thing go come turn to another negative thing. That's okay. How you take make the people know say, because the comment wey come dey follow this thing for social media now say, okay, you sure say no be even carry this boys go do something, come talk say they disappear for that place. Just as you dey talk, you know say e get one of my friend wey go conference for Netherlands, Hague, the other time. That was last 2 months. Some of our friend, some of our colleague come dey talk say, ah ah, you still go Hague, and up to now, na Netherlands you go, now you still come back to Nigeria. Why you no japa now? I say, kai, e get so many things wey we dey mix up. Person wey don dey here, you know say to even get work nowadays, e no dey easy. You don get work, and with the level wey he dey now, how you think say he go japa now? Make I talk this one as e take be, because I been see one message yesterday for Twitter. I come begin dey laugh. Wetin I go be say, apparently as e come be say the person now na ghost wey be say him don die. Him come write say him na ghost. Okay, him don die, him don go up child. Only be say for him to come back and come marry one young Nigerian woman. So as he don marry the woman now, he don born two pikin for the woman. Na person dey talk like this, so say him dey look now, this kind of look talk, just make him talk. Wetin help me answer this thing now? Him come dey talk say, okay, him wife now don dey disturb am say make him go him village, make him go show him people. And him dey look am say if him carry himself now, come go show him people now, if he come go discuss say him na person wey don die now. Omo, no be that make me laugh o. Wetin come make me laugh na the question wey the person ask am and the comment wey follow this thing now say, you be person, you be ghost, you come die, you still come back, come dey come Naija. I swear. Na mumu ghost you be. Okay, make we go down to the next story now. As e be say last week now, we talk am say BUA don talk say him go reduce him cement price and make everybody for fit get opportunity to build house now. Only for us now come hear say plenty plenty tori don dey go round say Dangote too don talk say him wan reduce him own price. Baba don come and say, I no talk so, I no talk say I dey reduce my price because of say Nigerians now, If they wan make you do something, na social media go fit carry you go now, make you take go whine you. Say, 'cause somebody fit come know how to take rope am inside now. They wan run my guy street, my guy no gree. You no suppose gree now. Wetin even dey be say this BUA BUA wey we dey talk, many people no even see BUA cement sef buy for around. You understand? So e be like say BUA sef just wan reduce the price make e take affect the baba market, because if you really look am from the both side now, many people wey don go buy cement before for high price now, to come dey sell am now for cheap price go dey very hard. And people wey wan go buy now sef, dem now sef no go wan go buy for where dey high, where dem know say BUA na this so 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 price. But to see that BUA buy, I hear say na very very hard, this thing. If na that one like this, na me I go even like am, say 'cause he wan do thing they call competition. So you see, if I talk say I go reduce my own, make you fit reduce your own too. If you come reduce your own, person no see am buy. No be bad market. To my brother, this, you know say BUA na person wey get Nigeria at heart well well. You know say e no dey easy. BUA no be yesterday, no be today, no be last week or last 2 weeks when he say he don reduce him cement price. This one, as cement come begin dey go up from, I think, 2005 down upward, as the price dey keep increasing at all time, BUA don dey think say at least him wan at least the suffer wey Nigerians dey suffer, at least to build house, to do all those things wey no dey easy again. BUA don dey think am tey tey say he wan bring the cement price down. And another thing wey I dey look up to is that at least Nigerian government dey suppose to begin dey give licenses to other people. You know say as dem monopolize this cement, whatever, na only two people be the major people wey dey determine the price of cement. Na the problem wey we come dey get be that. You know say if other people, other like minds like BUA come dey come, at least if dem say they crash the price down, you know say e go go all over. As in bringing the price down, because you know say na Dangote be the major marketer of this cement. So no matter how BUA bring him own down, you know say without him say, okay, make I agree with wetin my younger brother BUA Abdulsamad dey do, make I agree with am, the price no go change. The way wey I dey see am. Wahala be like who dey sell garri, e look for who go look for how to take reduce am. If you know say you sabi do something, do am well. Na wahala be like yesterday here so on Click Naija online radio, and if you dey watch us now, you fit go for Facebook na Click Naija, na you fit take see us for Facebook. For our Twitter, you go hear quick wey be X now, na be Click Naija online radio too. www.clicknaija.gov.ng na be our website wey fit take watch us live for this live streaming now. Wetin Wike dey cook again? Wike na person wey be say any small thing na my guy go enter kitchen, e go begin cook. As we come dey see am say last 2 weeks now, my guy cook, and who dey in kitchen as e dey cook, wey chop wetin e cook, na our brother Gbajabiamila. Only for us now to come see say the thing don dey trend for social media again o. Wike don begin cook again. Wetin dey cook this time, we no know. But who dey for the kitchen this time go chop wetin dey cook? Na Bukola Saraki. How you see am? This our people matter dey always strong well well. E choke. E choke. Na where e favour na im dem dey dey. So make we see wetin dem wan come up with again. Ha! You know this now. If you be Wike and you dey cook food, you dey carry people wey be say as dem dey come enter your kitchen, na who chop food go fall enter the pot. Make no come be say Bukola now don dey come chop wetin you go fit explain. I say, You know say Nigerian politics na wetin we dey try to, Nigerian politician na wetin we dey try to tell our people be say in politician there is nothing like enemy o for politician now. Only thing wey dey there be say na permanent interest in politics. Permanent interest. Anything wey dem dey do, you go see say today this one dem go dey cry, dem go dey shout here and there. Tomorrow the same dem, Wike, this one, all those things. Na the same people you go meet, dey cook together, dey chop together, dey wine together, and then dey carry everything, dey play together. Wahala, no be small thing o. As dem don talk am say who dey chop food no dey talk. Na table manner. As you dey chop food, make you no talk. And if you dey talk, make you no chop. Because of say if you go talk where you dey chop, something fit enter your stomach. If e choke you now, make you no come go there for wetin you dey chop. Yesterday now, we hear say dem celebrate Girl Child Day. Pikin, better pikin wey be woman. As dem don talk say if woman no dey this world, this world no go dey better. And that na why dem get make everybody take get better pikin wey dem call girl child. And na yesterday dem celebrate World Girl Child Day. Inside that thing now, come make me come think of one thing wey dey trend for social media now. So say dem get one young girl wey be say she go tell him papa say make him papa buy am iPhone 8. You know, even talk say make dem buy am phone alone. He tell am the one wey he want as in gift. And this pikin wey dey talk now, he still dey for school, never even graduate now. And I wan come reason am say, okay, if to say dem dey talk am as e be, you that time wey we dey grow up, you go believe say, Tifa, if you do anyhow that time, wey your papa say you do say you go collect. No be say the thing wey the pikin talk now, na him come be make the thing come dey trend. Na wetin make the thing dey trend for social media be say this same pikin now, na only her talk wetin she want. Her papa come dey tell am say, okay, wetin you dey talk say you want so, no be so you dey take want am, because you never even reach to begin carry phone now. Pikin now still get mind, come begin dey video him papa, wey he come go upload, wey he come dey virus. Those that have admission to study medicine in their life, God sef, they don't ask for. Those that have admission to study medicine in their life, they don't ask for iPhone. Not to talk of you. Who did not even get admission to study Yoruba. Those that get admission on platter of gold, they will never ask for iPhone because they have future, they have aim for their life. That what matters to them is their education. Gain admission, kó get out kúrò lé mi kí n sanwó school ẹ kó máa lọ, bó wù ẹ́ kó dé ẹ kó jẹun, bó wù ẹ́ kó má jẹun, bó wù ẹ́ kó jẹun. Why can't you think? Why you not thinking? Why do you think God for God? Why do you not like giving me pain? You can never think. You can never discuss anything. It's not until when a boy, a girl is carrying girlfriend, boyfriend, or it's not until when you see that a girl is a baddie or this thing. She's already corrupt. More than corruption is herself. She knows what she does on phone. She knows what she does with her body. So it's not a matter of I'm seeing somebody with boyfriend. But that is already what you want. So if they give you handout money or any money for anything, the only thing you will use it to achieve is iPhone. Like you will not sell somebody's property to achieve iPhone. If na you die here, how you take be? Wetin I see for this whole matter be say, you see this new generation. Now, now. Us like this, the level wey people dey use this phone matter don too much. Like the level wey dem dey carry am go don too much. If we like this, our papa or my uncle dey talk to me, they no even born me well sef say make I even put hand for pocket or make I even get time. Make you even cough. Make I even talk more say I come hold phone dey even video that dey talk. So it's still everything na still on how, you know, the papa take dey handle the pikin dey come before. Because I believe say if he do small wey he give am knock before, or you know, he dey show am say you no fit do this one for my house, your papa no go fit dey talk. He go begin carry phone, begin dey video your papa say come dey post am online sef, dey talk. So e no really easy. But na make we just try make we tackle ourselves, because the way e dey go now, e go reach level wey be say pikin go tell you say if you no buy am this thing, he no go pass the exam. And if you watch for the video sef, the papa bin dey talk say make you know if you wan get phone, go look for how you wan take get the phone, because me I no go buy you iPhone 8. He come even dey talk the pikin for the video say you like this now, you never even pass your exam, you dey talk about iPhone 8. He come use Yoruba come dey translate for the Yoruba wey he speak now. He come talk am say you no fit dey talk say make I dey buy you iPhone 8 for my house. If you no get iPhone, if you no get phone, go look for another phone wey go take. And you still get phone wey dey use now. I go like am say im mama no support wetin the pikin do, because some houses now, the pikin go do something, mama go dey support am. Even my mama too dey chook am say you like this now, you never go pass exam, you dey talk say make dem give you phone. Only for the phone, the pikin now to come get mind to come carry the phone, come dey record wetin the parent dey tell am. Why can't you even think? Somebody who has not You are looking for admission. Somebody who You don't even know where they will get the money. Even if you get admission, you don't even know. You don't even think of where they will see money to. Ah, why do you not say what I want for my birthday gift is that daddy begin to save money for my admission. Those that belongs to only prostitution. You saw a boy that wrote WAEC seven times. You know say this our world, wetin dem dey call am, whether na computer age abi na wetin wetin come dey happen these days again, na a different ball game. You know say for this life, be say we, the morality, our culture, everything what we suppose to dey do, we no come dey do am again. This a borrowed culture wey we come dey at least dey follow, dey train our children. Na wetin come be the problem wey we come dey get. On a normal note, when we dey grow up, at least when we dey like 13, 14, 15 to 18 like that, when we dey grow up, at least make the time, that evening time, do wey be say you suppose to go pound fufu, make everybody chop. Make that time dey, make that 7 o'clock do when you suppose to pound food. Make you no dey house now, make you see wetin go on. At least that food, if your elder brother pound that food, that food you, as they don pound that food, you no go chop that food for that day. And as e dey happen, the only thing wey dem fit pity you, give you be say dem go keep two slice of yam dey wait for you. That poundo wey dem pound, you no go fit chop that poundo again, no. But nowadays, so many things dey happen, and I no know how I wan take reconcile the fact that a pikin wey be say you dey school, you dey order your father make he help you buy iPhone 8. To do wetin with iPhone 8? Na iPhone 8 you wan take pass exam? After all, you never even pass exam. Wey be say you go school, make you go pass, you never pass. You dey talk of iPhone 8. No be small thing o. Oga Godwin, the way you take talk the thing, e dey pain you because of say you dey imagine say the thing. How dem take handle you? Because we like this now, as me I dey watch the video, I come dey imagine say, hey, tell all this small self, who born you, who sign, make you ask for anything. Yes, but we tell God say, "Toh, make we no call it the life wey our pikin live." Talking about pikin now, we hear say our brother Davido, him and him wife Chioma don, na here we dey hear o, the tori wey breeze dey carry now say they don dey expect new baby, and na twins na him dey say be born now. He never talk am say they don born. But wetin make we carry the tori come be say people now come begin even carry this story for their head and say they dey the pikin, they dey born pikin. Everybody wan talk about the pikin, like say they don born the pikin already. I come wan correct say if I born pikin like this now, you sure say everybody go talk am like this? The matter be say Davido never even talk am say they don born or something. So this ones na still rumour wey people dey carry. And I believe say na because of wetin happen the last time to their children, na why people dey very, very interested about this their pikin wey go come. So make we see now. If na twins e be, good for them, and for us too, we wish them well. So me, why me I dey happy be say if this one be true, be say okay, at least you, as that your one pikin die, so God come bless them with to make him say everybody go happy for them. And if e no be true sef, make God still make am, make e get the one wey pass down, because of say we know say this one na superstar dey be, and we like say make we dey hear good news all the time. Because of say Nigeria na country be say if better reach your neighbor, pray make better reach you too, make you man for fit take enjoy too. My country people, na here we go take do mouth for this program today. Wahala Be Like. We go dey come on our face again for Facebook next week. You go fit tune onto our station now, wey be Click Naija Online Radio for Facebook. Na Click Naija, make you for fit take watch us as e take be. My name na Abdullahi Dauda. Till we come your way next week again.